الحمد لله الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والوفاق ونهانا عن الشقاق والنفاق ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحسن المحسن الرحيم الخلاق ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث متعمما من مكارم الأخلاق اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل الأخلاق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصح الأمة بالأفعال والآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التلاق أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Hadirin jamaah Jumat yang sama-sama mengharap rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Karena tidak ada keuntungan yang lebih besar melebihi taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada kerugian yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nasib kita di dunia ini dan di akhirat nanti adalah Allah Subhanahu wa taala lah yang menentukannya. Urusan dunia kita Allah yang menentukannya. Urusan akhirat juga Allah Subhanahu wa taala yang menentukan. Urusan pribadi Allah yang menentukan. Urusan keluarga juga Allah yang menentukan. Urusan apa saja hanya Allah yang menentukan. Maka kunci segala kebaikan kalau kita ini berdoa kepada Allah, merengek-rengek kepada Allah setiap waktu, setiap detik, menit, setiap saat, taat kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada, supaya doa-doa kita ini makbul. Di antaranya adalah kita ini harus bersikap senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Quran surat Al-Baqarah ayat 222. Mesti kita ini bersikap senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingin perbaikan-perbaikan, ingin kenaikan-kenaikan dalam urusan iman kita, dalam urusan amal kita, dalam urusan hubungan kita kepada Allah maupun hubungan dengan hamba-hamba Allah. Kita mesti bercita-cita untuk menjadi ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya? Quran surat Al-Mulk ayat 2. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang-orang yang terbaik di antara hamba-hamba Allah, imannya yang terbaik, ilmunya yang terbaik, akhlaknya yang terbaik, semua yang terbaik. Itulah namanya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah baik pun ingin lebih baik lagi. Allah Subhanahu wa taala suka dengan sikap taubat. Allah cinta dengan orang-orang yang bertaubat, dan orang-orang yang dicintai oleh Allah pasti doa-doanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara cara-cara agar supaya doa-doa kita ini makbul, yaitu bagaimana kita senantiasa perbaikan amal-amal kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim,
Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya menerima atau korban dari orang-orang yang bertakwa. Quran surat Al-Maidah ayat 27. Sesungguhnya Allah menerima orang-orang yang bertakwa, betul-betul mengerjakan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala sekemampuannya. Jangan sampai ada larangan Allah Subhanahu wa taala yang kita kerjakan, dan jangan sampai ada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang kita tidak kerjakan. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, termasuk cara-cara untuk meningkatkan mutu dari doa kita adalah kalau kita memperhatikan waktu-waktu yang istimewa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Di antaranya adalah hari Jumat yang mulia ini. Dikatakan dalam satu hadis bahwa di hari Jumat ini adalah waktu-waktu di mana amal dan doa akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan waktu itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi waktu yang paling diharapkan adalah pertama kali waktu khutbah, kedua kali di antara khutib duduk di antara dua khutbah, ketika menjelang maghrib hari Jumat. Sebagian ulama ada yang mengatakan ada waktu-waktu yang lain, tetapi hari Jumat ini adalah waktu yang istimewa di mana doa-doa makbul dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila doa-doa makbul, maka selesailah masalah-masalah dunia kita, selesailah masalah-masalah akhirat kita. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara cara-cara untuk meningkatkan doa kita adalah dengan puasa. Dalam beberapa hadis dikatakan orang yang berpuasa doanya makbul di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan cara untuk meningkatkan doa-doa kita adalah dengan cara kita membela agama Allah Subhanahu wa taala, memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang memperjuangkan agama Allah sangat-sangat berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa-doa makbul yaitu doa habis azan. Kalau kita dengar azan, jangan diam saja, jawab azan dari awal sampai akhir, kemudian doa, maka doa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sebab doa makbul adalah kalau kita tidur dalam keadaan wudu. Saya ulangi, di antara sebab atau doa makbul adalah kalau kita tidur dalam keadaan wudu. Barang siapa tidur dalam keadaan wudu, nanti doa-doanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa makbul kalau bangun tidur, baca tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian doa, maka doa-doa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara untuk meningkatkan doa-doa kita adalah kita melihat kanan kiri kita dalam kelalaian, di pasar, di jalan-jalan, kemudian kita berdoa, maka doa kita sangat bernilai dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sebab doa-doa makbul adalah doa ijtimai atau kebersamaan. Satu orang doa, yang lain mengamini. Ini juga asbab doa-doa makbul. Di antara sebab doa-doa makbul adalah kalau doa mengangkat tangannya. Dalam satu hadis dikatakan Allah malu hambanya mengangkat tangannya kemudian tidak diberi apa-apa. Ini hanya cara-cara untuk meningkatkan mutu doa kita, di mana dengan doa itu akan selesai masalah dunia kita dan masalah-masalah akhirat kita. Di antara meningkatkan mutu doa kita adalah makanan yang halal, jangan yang haram. Jangan sampai kita makan yang haram ataupun yang subhat. Itu akan meningkatkan mutu doa kita. Itu akan meningkatkan mutu doa-doa kita. Maka kita perhatikan hal-hal ini agar supaya doa-doa kita makbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua kita perlu doa makbul. Seorang dai perlu doa makbul agar supaya doanya barokah.
Seorang santri perlu doa makbul supaya ilmunya barokah. Seorang ayah perlu doa makbul supaya doanya barokah. Seorang istri pula perlu doa makbul agar supaya doanya barokah, keluarganya barokah. Seorang petani perlu doa makbul supaya pertaniannya barokah. Siapa saja perlu doa makbul. Inilah di antara asbab-asbab doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-mu'minin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa alamu annakum qadimuna ila Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد أهل بيتنا وأقاربنا وذرياتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.